Первый день сентября закружил листвой. Осень птицы летит вдоль родных дорог. Лето кончилось вчера, в школу всем идти пора. И зовет нас звонок снова на урок. Над страною заливаются звонки. Утром в школу вновь идут ученики. Класс веселый, возвращаемся к друзьям. Здравствуй, школа, расставаться нам нельзя. Над страною заливаются звонки, Утром в школу вновь идут ученики. Класс веселый, возвращаемся к Бу үөрүүлээх күҥҥэ бу биһиги бүгүн оскуолабытыгар бастакы хардыыларын оҕолор аат киирэллэрин туһунан бирикээһи ааҕан иһитэрбин көҥүллээн. Бирикээс 01 70 атырдьах ыйын 31 күнэ. Бастакы кылааска ылыы туһунан. На основании решения педсовета протокола номер 1 от 31 августа зачислить первый класс на 2019-2020 учебный год следующих учащихся. Бочарову Аэлиту Андреевну, Винокурову Валерию Валерьевну, Винокурову Ванессу Вячеславовну, Дьяконову Алину Юрьевну, Дьяконову Мичию Станиславовну, Ким Айгыла Кутукова Тимура Владимировича, Кутукову Анастасию, Анастасию Ивановну, Наговицына Роберта Артуровича, Обутову Эльзу Аяновну, Ощепкову Тоскулану Петровну, Парникова Айсара Айсеновича, Попову Неллю Семеновну, Попову Викторию Васильевну, Потапова Аяла Александровича, Потапова Арсения Николаевича, Черканову Айтала Дмитриевича. Классным руководителем назначить Собакину Татьяну Васильевну. Та бүгүҥҥүттэн онтон бу биһи оскуолабытыгар бу кып-кырачаан 17 көмүс көмүс оҕолор бу бүгүн биһиги оскуолабыт аанын боругун үктээн эрэллэр. Онон мин кинилэргэ онтон баҕарыам этэ бу оҕолорго биһиги оскуолабытын аатын ааттатан үөрэхтээх дьон буолан улаатыахтара диэн эрэнэбин. Уонна онтон бу аны 11 сылынан бу оҕолор биһиги оскуолабыт аанын боруогун олох киэҥ аартыгар үктэниэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпин. Онон бу 2019 хүрбэ сылгантан биһиги бу сылтан биһиги элбэх таһаарыылаах үлэни үрдүк ситиһиилэри кэтээбит. Уонна онтон бу ситиһиилэр үөрэх кэлиитэ онтон биһиги туох баар бары сырабытын биэрэн туран онтон араас таһымнарга араас бу биһиги учуталлар күүскэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук онтон быйыл үөрэх дьылыгар биһиги аһыллаары турар онтон бу Министерство образования көрүллүбүт биһиги быйыл биир мөлүйүөннээх спортивнай площадка покрытиетын ылбыппыт. Бу манна онтон бу биһиги улууспут аҕа баһылыга, нэһилиэкпит аҕа баһылыга күүс-көмө буоланнар бу спортивнай площадкабыт үлэҕэ киирэригэр онтон күүс-көмө буолулар. Онон онтон бу аҕыйах хонугунан биһиги онтон бу спортивнай площадкабытын кыһыл лентатын быһыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Уонна онтон бу площадка киирэн онтон биһиги оҕолорбут араас үрдүк таһымнаах спортивнай күрэхтэргэ ситиһиилэрэ өссө үрдүө диэн эрэллээхпин. Уонна онтон быйылгы ааспыт үөрэх дьылга онтон биһиги оскуолабытын 9 оҕо ситии-хоту аттестатын ылан олох киэҥ аартыгар үктэннилэр. Кинилэр онтон бэйэлэрин талан ылбыт идэлэригэр, үөрэхтэригэр бары 100% киирдилэр. Онон бу эмиэ биһиги оскуолабыт онтон ситиһиилээх бу учууталлар, төрөппүттэр бары бииргэ үлэлээммит бу оҕолор онтон үрдүк үөрэххэ икки оҕо үрдүк үөрэххэ уонна атыттара бары орто анал үөрэхтэргэ киирэннэр онтон бу биһиги оскуолабыт бу биир түмүгэ диэхпин баҕарабын. Онон мин баҕарыам этэ бу бу сыл биһиэхэ 2019 сүрбэ үөрэх сыла биһиэхэ өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри аҕаллын, таһаарыылаах үлэни уонна онтон барыбытыгар оҕолорго, төрөппүттэргэ, учууталга бары доруобай буолун. Бүгүн күҥҥэ үөрэн мичийдэ. Аҕа аймах көнүөрдэ, үөрүү-көтүү үктээтэ. Балаҕан ыйын бастыгыта буолла эбээт биһиэхэ. Школаҕа кэлэммит кылааспытыгар Маҥнайгы кылааска үөрэнээччи буолбуттар. Кэккэлэһэн тураммыт хааммытын этэбит. Көхсөл үөрэр биһитини, үөрэнээччи аҕалары Чугдаан, чуолаан ыраах оскуола биһиэнэ. Хэтэ ааспыт дуоламмын оскуолаҕа кэллим мин. Үөрэнээччик буоламмын кыһалламмын үөрэн Саҕа сумка сүгэммин, сибэкки дьөрбөтүн тутаммын Кэллим мин оскуолаҕа үөрэнээччи буоламмын Детсадка сылдьаммын торту буллубут Оскуолаҕа биһиги иллээх кылаас сылдьыахпыт Иллээх буоламмыт биһиги учууталы үөрдүөхпүт Алтан чуораан тыаһаата, үөрэнэргэ ыҥырда Билии күнэ сайдыы суолун арыйда. Тылы биэрэбит Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин председателигэр Иван Романович Поповка. Эһигини бука барыгытын улуус салалтатын аатыттан, улуус аҕа баһылыга Юрий Никитич Слепцов аатыттан, улуус мунньаҕын депутаттарын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан Билии күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Билигин оттон биһиги дойдубут үрдүнэн хас биирдии региоҥҥа, хас биирдии куоракка, хас биирдии нэһилиэккэ, оскуолаҕа Билии күнүн бэлиэтиир бары өйбүтүгэр-санаабытыгар үйэ тухары хаалар хаамай кэтэһиилээх Хаамай эмиэ биир күндү бырааһынньыкпыт буолбутунан сүтүгүл ититик истинник эҕэрдэлиибин. Онтон бу биһиги Хатырыкпытыгар быйыл Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатыгар 17 бу бастакы кылааска киирэр, маҥнайгы кылааска киирэр оҕолорбут ахсааннара элбээбититтэн да биһиги үрдээҕин үөрэбит. Уопсай маннык кэтэбил быһыытынан көрөр буоллахха, ити Павел Петрович эппитин курдук 9 оҕо бүтэрэн барбыт 17 оҕо оскуолаҕа киирбит буоллахта биһиги оскуолабыт оҕотун ахсаана элбээн иһэрэ үөрдэр. Оттон в целом по улуус ылар буоллахха, быйыл биһиэхэ улуус үрдүнэн 4180 оҕо оскуолаларга үөрэниэҕэ. Бу оскуола 26 үөрэх тэрилтэтигэр үөрэниэхтэрэ. Бу мантан былырыыҥҥы сылгыта тэннээн көрөр буоллахха, Былырыын 4400 оҕо үөрэммит буолла, быйыл 4180 оҕо диэн бу 104 оҕонон быйыл биһиги улууспут үрдүнэн оскуолабыт үөрэнээччитин ахсаана элбээтэ. Миэһин эбиллиигэ таххар. Онон бу быһыы барылар киһини үөрдэллэр диэн санаабыт. Оттон ааспыт үөрэх ыла улууска эмиэ бэйэтэ кэккэ ситиһиилэрдээх, үчүгэй түмүктэрдээх сыл ааста 2000 бу 18-19 үөрэх дьыла. Ол курдук оттон биһиги оҕолорбут быйыл кыһыл көмүс мэтээлинэн улуус үрдүнэн 15 оҕо бүтэрдэ. Итиэннэ оттон бу буолар, сыллата буолар улахан күрэхтэргэ бу научно-практическай конференцияларга, олимпиадаларга көрдөрүүлэр эмиэ тупсубуттара төһүрдээҕин үөрдэр. Уонна биирдиилээн предметтэргэ нуучча тыла, физика, химия, история, информатика курдук предметтэргэ бу улуус үрдүнэн ылан көрдөххө, бу ЕГЭ баалын көрдөрүүтэ эмиэ ааспыт сыллаахха тэҥнээтэххэ үрдээһиннээх. Конечно, сорох предметтэргэ тохтоон туруу баар, сорох предметтэргэ түһүү да баар гынан баран сүнньүнэн иһин эбиллиилэр бааллара эмиэ биһини бу барыбытын уопсай түмүгэ бүтүн система бу үөрэҕирии ситимин үлэтин-хамнаһын түмүгэ диэн сыаналыахха наада. Онон бу көрдөрүүлэр быйылгы үүммүт сылга бу биһиэхэ билигин уже 19 сүүрбэ үөрэх дьыла аҕаланна. Ол оттон Хатырык оскуолатыгар, Хатырыкпыт нэһилиэгэр конкретно туох кэккэ бэлиэлэрдээҕий диэн толкуйдардаах диэн буоллахпына биһиэхэ бу буквально икки сылынан улахан тэрээһиммит буолаары турар. 22 сылга республикабыт 100 сылын бэлиэтиэхпит, Максим Кириллович Аммосов 125 сааһын бэлиэтиэхпит. Ону иһэргэ ити билигин оскуола администрацията архивка үлэлии сылдьар. Ол үлэ-хамнас бүттэҕинэ бу биһиги оскуолабыт бэлиэтиир датата эмиэ баҕар хамсыыр курдук балаһыанньа баар эбит. Онтон ити үлэлэр хамнастар кэлиэхтэрэ. Онтон биһиги бу кэллэр 200 сылбытыгар үөрэхпит хаачыстыбатын төһө кыалларынан үрдүк таһымҥа таһаарыахтаахпыт. Ол эбэтэр республикабыт 100 сылын көрсө Максим Кириллович 125 сааһын көрсө Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэрин ситиһиилэрэ, ЭГЭ-ҕэ көрдөрүүлэрэ, үөрэххэ киириилэрэ бу бырыһыаннары барытын хаачыстыбатын оттон тупсарар туһугар үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Ол ону ыытарга биһиги коллективпыт, учууталларбыт таһымнара, профессиональнай таһымнара, бу үлэҕэ баҕалара уонна бэриниилэрэ тириэрдиэҕэ диэммит эрэнэбит. Онон биллэн туран хаам улахан көмөнү төрөппүттэр буолуохтара. Дьонон бу улахан бэлиэлэргэ биһиги үтүө түмүктэргэ тиийэрбитигэр Онон бу эмиэ былааҥҥа киирдэ, көрөҕүт, холобура бу Хатырыкка кэлэн иһэн асфальт суолбут отто иһин хаҕаланна, иһин сүүрбэччэнэн отутуна сыл туруорсуллан бу 22 сылга кэлиэхтээх Хатырыкка манна уонна оттон бу улахан тутууларбытыгар бу МПЦ тутуллуутун боппуруоһугар уонна оттон бу оскуолабыт бу оскуолаҕа сыһыаннаах хаамыы улахан эһиилгиттэн хаҕалана ремоммут саҕаланыахтаах. Ол ремонт эмиэ бу 100 республика 100 сааһыгар уонна Максим Кириллович 125 сааһыгар түмүктэнэн истэри-тастары киһилии оҥоһуллан капитальнай ремонт быһыытынан барыахтаах. Манна оскуола салалтата, үөрэх управлениета, улуус салалтата министерствоны кытта үлэлэр хамнастар билигин сметнай экспертизата бара турар, ол үлэ хамнас барыта иһитэн үбэ көрүллэн маннаттан бары өйдүүр буоллаххытына ааспыт сылга Айсен Сергеевич бастакы мунньаҕа манна бу государственность мунньаҕар музейыгар түмэлигэр бэйэтэ кэлэн ыытан итини нэһилиэнньэ бу нэһилиэк дьаһалтата, оскуола салалтата, общественность улуус туруорсан ити үлэлэр былааҥҥа киирбиттэриттэн үрдээҕин үөрэбит, онон олоххо киирдэхтэринэ барыбыт отто үөрүүбүт буолуоҕа. Дьэ онно көрөн бу кырачааннарбытыгар куруутун туйгун сыанаҕа үөрэнин, аны 11 сылынан Максим Кириллович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын выпускниктара буолан, үрдүк ааты үгэн, ыччат буолан, үлэһит буолан, дьоммутугар сэргэҕитигэр туһалаах дьон буолуолаатын диэн, төрөппүттэргэ тулууру, дьулууру баҕарабыт. Уонна барыта тэҥҥэ буоллун, коллективка үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Инньэ диэнтэн тураммын бу приветственнай аадырыһы улуус баһылыга уонна улуус мунньаҕа баттааһыннаах эҕэрдэ хоруппун Павел Петровичка туттарабын. Өссө төгүл бырааһынньыгынан! Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр ыалдьыттыы кэллэ улуустааҕы үөрэх управлениетын уопсай үөрэҕирии отделын специалиһа Нюргуяна Валерьевна Шелковникова. Күндү үөрэнээччилэр, ытыктабыллаах учууталлар уонна төрөппүттэр! Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх Билии күнүнэн уонна саҥа 2019 сүрбэ үөрэх дьыла саҕаламмытынан Нам улууһун үөрэҕин управлениетын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү оҕолор, убаастабыллаах Иван Романович, Павел Петрович школа үлэһиттэрэ, төрөппүттэр. Эһигини бу 2018 19 үрбэ сыл үөрэх дьыла аҕаламмытынан. Үөрэх билии күнүнэн ититик истинник Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Баҕарыахпыт этэ бу оскуола бу күндү оҕолорбутугар таһаарыылаах үрдүк ситиһиилээх бу предметнэй олимпиадаларга спортивнай күрэхтэһиилэргэ үөрэхтэригэр ситиһиилэри учууталларбытыгар бэрээдэктээх талааннаах оҕолору уонна активнай позициялаах төрөппүттэри. Оннотон бу бүгүн оскуола бытаанын бастакытын арыйан боругун атыллаан киирбит 17 оҕобутугар кинилэр бу кылаастарын сөптөөх условияны тэрийэн оҥостоллоругар диэммит нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан кинилэр кылаас салайааччыларыгар Татьяна Васильевнаҕа бу дьаһалта аатыттан хэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүлэ. Бэһис кылааска 12 үөрэнээччи оскуола боруогун атыллаан, бииртэн биир учуутал ирдэбилигэр сөп түбэһэн, үөрэххит, билиигит таһымын кэнэтиэх тустааххыт. Быйыл кылаас салайааччытынан ананнар эдэр кэскиллээх учуутал Собакина Валерия Валерьевна. Саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох олоҕу баҕарабын. Оҕолор учууталларга сибэкки туттараллар. Эҕэрдэ тыл бэриллэр биһиги кырачааннарбытын аан маҥнай үөрэтэн такайан сырдыкка, кэрэҕэ уһуйбут, оҕо саадыгар иккис ийэ курдук бүөбэйдээбит, үөрэх киэҥ суолугар атаарбыт Кэскил детсад иитээччитигэр Соловьева Мария Степановнаҕа. Убаастабыллаах төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, учууталлар, иитээччилэр эһигини бүгүн үүммүт Билии күнүнэн, саҥа үөрэх сыла хаҕаламмытынан Кэскил оҕо сайдар киин коллективын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги оҥой көҥөр оҥой-соҥой көрбүт кырачаан оҕолорбут номнуо улаатан оскуола боруогун атыллаатылар. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан кинини эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн, ытыс тыаһынан эҕэрдэлиэхэйин эрэ оҕолорбутун. Күндү төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор, бу балаҕан ыйын маныгы күнүнэн, билии күнүнэн маныгы кылаас төрөппүттэрин ааттарыттан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу кырачаан үөрэнээччилэрбитигэр баҕарыам этэ туйгун сыананы, билиини, тулууру, чулууру. Уонна бу кырачааннарбытыгар төрөппүттэр ааттарыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Тыл барар 11 кылаас үөрэнээччитигэр Степанов Айталга. Күндү таптыыр учууталларбыт, төрөппүттэрбит, үөрэнээччилэр, убаастабыллаах ыалдьыттарбыт! Бука барыгытын үүммүт саҥа үөрэх дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары биир сыл улаатан, биир кылаас үрдээн, сайдар билиибит үксэтэр сыаллаах, тапталлаах оскуолабыт аанын аһан киирдибит. Быйылгы сыл үрдүк ситиһиилээх, элбэх интэриэһинэй түгэннэрдээх, умнуллубат үөрүүлэрдээх буоллун. Эҕэрдэни кытары 11 кылаас коллектива. Эн чуораанын тыла мэлдьи чугдаарар мин кулгаахпар. Оскуолабыт ыҥырар ити олохпут киэн аартыгар. Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Первый день сентября закружил листвой. Осень птицы летит вдоль родных дорог. Лето кончилось вчера, в школу всем идти пора. И зовет нас звонок снова на урок. Над страною заливаются звонки. Утром в школу вновь идут ученики. Класс веселый, возвращаемся к друзьям. Здравствуй, школа, расставаться нам нельзя. Над страною.